Coucou, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Oh, qu'est-ce que m'avait manqué? Ça fait un moment on n'a plus parlé, il y a longtemps on n'a plus fait de vidéo. Depuis la vidéo où j'ai parlé de et comment j'ai débuté dans le business, là, j'ai plus fait d'autres vidéos où j'ai parlé, à part faire des vidéos où je sens que je ne parle. Aujourd'hui, j'ai décidé de faire une vidéo parce que vraiment, j'ai une petite recette à vous filer dont il fallait que je parle quoi. J'ai eu à écrire sur ma page Facebook, Instagram, mais bon, les gens n'ont pas trop calculé cela. Donc j'ai voulu faire une vidéo pour pouvoir vous dire comment je me suis guérie d'une toux qui m'a fatiguée pendant 3 à 4 jours. Mais cette recette m'a sauvé quoi. Ça, c'est un sirop, un sirop fait maison, très simple, facile à utiliser. Et cette sirop, elle est facile, rapide et efficace. Quand vous avez une petite toux, une grippe qui vous fatigue, n'hésitez pas à le faire. Surtout pour les enfants. Parce que je rappelais que j'ai commencé à prendre quand j'étais enfant. Ma mère me donnait cela. Elle disait, ma fille, prends ça, va te faire du bien. Et du coup, aujourd'hui, je me suis rappelé de ça et j'ai dit, ah, mais il faut que je partage cette recette-là avec ceux qui me suivent, ceux qui me supportent, ceux qui m'encouragent. Donc, pour faire cette recette, vous avez besoin de 2 choses simples. Très simple, vous avez besoin du citron, une tranche de citron, voilà. Vous avez besoin du miel. Là, j'ai Mazia Miel qui est là. Donc, j'ai préféré utiliser ce petit pot, le miel en portion, parce que j'ai pas besoin de beaucoup. J'ai juste besoin d'une cuillère à soupe. Donc, voilà. Je vais le faire devant vous. Vous allez voir comment ça se passe. Donc, voilà le citron coupé déjà. Et je vais enlever la pulpe du citron. Les pulpes, pardon. Les pulpes. Voilà. Pour commencer, je vais presser le citron dans le bol. D'abord, le bol doit être vide. Vide, rien dedans. J'ai besoin du citron coupé. Je suis en train de presser le citron. Voilà, c'est fini. J'ai pressé le citron. Quand je fais ça, je me rappelle toujours de mon enfance. Vous imaginez? Toujours de mon enfance. C'est ce que ma mère me donnait. Donc, je prends le miel. Attention, vous avez besoin du miel 100% naturel. Si ce n'est pas 100% naturel, ça ne fera pas l'effet. Voilà, j'ai ouvert mon miel. Mon Mazia miel. Je vais verser une cuillère à soupe. Cuillère à soupe. Voilà. Le Mazia miel, c'est... Oh, ça, c'est trop. Le Mazia miel, c'est 2 cuillères à soupe qui est dans ce petit pot-là. Donc, j'ai préféré utiliser ça parce que je ne veux pas faire du gaspillage. Je ne veux pas faire du gaspillage. Faut pas faire du gaspillage. Donc, c'est bon d'utiliser les petits pots. Petits pots de miel là. Miel en portion. Voilà. Donc, j'ai mis mon miel dedans. J'ai mon citron de miel qui est ici. Maintenant, je vais mélanger. Je vais mélanger rapidement. Quand je sens l'odeur, ça me rappelle mon enfance. Maman qui me dit, prends, ça te fera du bien. Je ne veux pas faire du gaspillage. Il y a encore un peu de miel qui est versé ici là. Verse ça. Bien remuer, ça va devenir comme un sirop
Le sirop qu'on a l'habitude de prendre dans les pharmacies là. C'est un sirop fait maison. Très rapide et efficace. C'est pas compliqué, il faut bien remuer. Je sais qu'il y a des gens qui le connaissent parce que bon, si ma mère connaît ça, c'est qu'il y a sûrement des mamans, des grands-mamans qui connaissent ça. Mais avec le temps, on oublie quoi. Moi, je me connaissais à ça depuis mon enfance, mais j'ai oublié. C'est quand j'avais du miel à la maison, du citron à la maison, mais j'ai oublié d'utiliser ça. Vous imaginez? J'ai oublié. Voilà, c'est bien mélangé maintenant. Donc, j'ai mon sirop. Si j'ai un bébé qui est ici, maintenant, je lui donne toutes les quantités, je lui donne ça. Mon bébé va mieux. Voilà. Super bon. Ça permet de dégager votre voie respiratoire. Ça permet de vous soigner. Voilà. Je vais finir ça devant vous maintenant. Trop bon. Je ne veux pas faire du gaspillage. Donc, j'ai préféré prendre ça devant vous. Même le matin, vous pouvez le prendre. Vous le prendre le matin à juin. Pour prévenir quoi. Prévenir la toux, ça. Donc voilà. C'était un peu ça. J'ai voulu partager ça avec vous. J'espère que ça vous plaira et que vous allez le mettre en pratique. Même si vous connaissez ça déjà, au moins, c'est un plus pour vous. D'accord? Merci beaucoup. Et si vous voulez savoir ce que je fais, vous voulez savoir comment consommer le miel, vous voulez connaître beaucoup de choses par rapport aux vertus du miel, abonnez-vous à ma page YouTube. Cliquez sur le bouton rouge. Abonnez-vous et restez connectés pour ne rien rater. Bye bye. Bisous.